léir, a scoileoirí, a bhúntarí agus mór phobal na scoileanna. Bhuair géad fáilte chuig an seola ifgiúil de chuid Bliain Na Gaeilge 2025 áireachtail a gcoinne Bord Oideachais agus Oileánna Éireann. Is me sé Jean Gilger, ifigach an bhartas agus Albert Oideachais an seo le Bord Oideachais agus Oileánna Éireann, agus is cóir de thuair mé ar an gláir seo. Táimid bís gur féidir le na chláir spreagúil seo a chur ar fáildíobh in Bliana. Anois, chun an chláir a cheoladh go hifgiúil, seo libh Paddy Lavelle, ordrúnaí Bord Oideachais agus Oileánna Éireann, agus aníos sin, Aristát de Gnóthaí Gaeltachta agus Sport, Jack Chambers. A gine úsle, is mis Paddy Lavelle, ordrúnaí Bord Oideachais agus Oileánna Éireann. Cuireann sé áthas orm a bheith libhiniu chun an ócáid speisialta seo ETBI Bliain Na Gaeilge 2025 a cheoladh go hifgiúil. Tá bródaring an seo I Bord Oideachais agus Oileánna Éireann, gur féidirling an chlár leathan spreagúil seo a chur ar fáildíobh chun an Gaeilge agus an cultúr Gaeilge a chur chun cinn. Tá sí tábhachtach go naithníonn sibh nach stoppan mhór neistir leis an Gaeilge nuair a críochnaíonn sibh leis an scoil. In our éire, níl sé ach ag tosú. Is turas fad saoil é ar gadribh leis an Gaeilge agus lenar cultúr Gaeilge. Tá sé sin soléir lenar ambassadóirí ETBI Bliain Na Gaeilge. Léiríonn Mícheál Ó Ceartaigh, Bláinead Ní Chofaigh, Séamus Ó Scanlán agus Bláinead Tracy go léir, conas gur féidir lenar deanga agus lenar cultúr Gaeilge gach gnéad ar saoil a bhúnlú, agus leas a bhaint astí in our saoil oibre, our saoil sóisialta, agus gach gné eile d'ár saoil. Díobh sé nach bhfuil ach cúpla focail agah, bigí páirteach cumá. Tá Bliain Na Gaeilge ann do gach uile scoláire. Béidir nach bhfuil an Gaeilge agat ach béidir gur léirthóir radio úntaach tú. Mar sin bí páirteach. Céanach féidirling neamhar de dhéanamh ar réaltacht COVID-19, tug an ETBI Bliain Na Gaeilge an deis de scoileanna na Bord Oideachais agus Oileánna páirteach leacu ar bhealach an salúpa. Irtar ar scoláirí a bheith gníomhach, bunéireacht ag leacu ar an gláir agus é a chóirú agus a chomáint I bhar scoileanna. Bhíam gachrath arbh go léir, bannaigí antainmh as na himachtaí agus tugaigí an Gaeilge libh a gcónaí. Go nairí libh, sláán agus bannacht. Tá an ar ás orm labhairt libhiniu mar chuid de thóla Bliain Na Gaeilge an ETBI. Tá sé iontach go mbeidh os cionn 100,000 scoileoire ag ceiliúradh ar deanga agus ar gcultúr le linn scoilbhliain 2025. Tá an Gaeilge fíorthábhachtach dúinn mar phobal agus mar náisiún. Sílim go bhfuil todhchaí na teanga ag brath ar gcuoine óga cosú libhse ag ghlacha páirte in imachtaí mar seo agus ag cur chun cinn na Gaeilge I measc mhór bobbal éin. Tháirgh clár imachtaí an ETBI deis do scoileoirí ar fud na tír theacht le chéile agus ceiliúradh a dhéanamh ar hebhras or deanga. Tásúla gom de dóthaigh an ceiliúradh seo spreaga díobh an teanga úsáid níos miniche. Tá an obair á dhéanamh ag an ETBI ag cur chun cinn na Gaeilge agus an chultúr Gaeilge na chuid scoileanna ar fad. Guím gachrath ar an mhuireann agus ar na scoileoirí agus tásúla gom go mhuinigh sibh sult as na himachtaí ar fad I rith na bliana. In Bliana, tá ceathrar daoine tharbh speisialta tagtha ar bord linn mar ambassadóirí. Tá an Gaeilge go smir ina gruthe agus tá siad san igéirí sibse a spreaga le linn na bliana. Éisteagaí lena bhfuil á rá acu. Díobh is mis Bláinead Tracy agus tá mí malóirthóir telefiaise agus radio le RTE. Tá áthas an domhan orm a bheith mar ambassador do Bliain Na Gaeilge 2025 agus 2025. Séir atá gceist le Bliain Na Gaeilge ná ghuilim de géirí brod agus grád an tanga a spreagú anmh. Mollam díobh póirte glachu as na himachtaí iontach a bheits ar siúldíobh, cosúla tránna gceist, ceol curamacha, sprí le scanan agus be cúpla duine agamse an ná bhuair scileann ó rap a haspáint dún comá. Ná déon darmid gur libse an tanga álinn seo.
denna gíomhór dhíthil agus tá mláán cinnte go maithí sibh an-creach agus sult as an ócáid speisialta seo. Gur maith gí, slán. Díríbar fad is mis sémas os ganlain agus is creaaltar me le RTE Radio na Gaeltachta agus le TG Cad. Well, is scolari go neidí líb ar fad go bbliain seo na Gaeilge 2025, 2025 go bhard éidechas agus eilúna na héan. Súlam go man sibh ar fad sása as, cuoinigí bhuair danga úsáid bhuair saoileachta úsáid agus iad siúd atá ar bheagán Gaeilge a thuirt líb. Cuoinigí freisin gur beantanga í lát. Go neidí líb. Hi, is Misha Bliain Na Gaeilge agus tá má chobródúil be ambassador ag Bliain Na Gaeilge fiche héan a rachtar ag board éidechas agus ilúna na héan. Mar is óga chulaganna tá má chrí sa tanga. Bhreálam se bar fád a hortláin was gannamid iireach an Gaeilge a labhart. Mar bhfuilad ach rúne beh bídeach. Tá deis iontach agaí ar a glóir tá leací machaí le rógarí le rap, bhrírá ar a radio, spray le scanam agus neart eile. A rinne bliana be me dangba líb. Bígi go maith. As goláirí agus a fótóirí mis beála mar Tá áthas an downar an bheith ambassador don ócáid speisialta seo Bliain Na Gaeilge á cheola ag bord a dachas agus é lúna air. Tá an Gaeilge anna háchtach dar lums, agus más féidir lum si be spraga chun a úsáid be mise anna hásta ar fad. Dúsáid me Gaeilge ré mar héal ili, agus dar lum hí dríocht ar lethe buint leis I gcónaí. Bích spríoga I bheith meachtaí Bliain Na Gaeilge, scanánaío, óránaío, agus ganáras, tráchtrucht ar cósaí spóir, passion mar héal féin ó 19 an ára. Bunig í trílas na commórta siar na bliana seo Bliain Na Gaeilge, as bunig í solt agus taine basta. Sin an ghinné is táchtaí ar fad. Mollim si, bí ag féchant ar aigas bunig í taine bas an sásaf a bheith I gufse. Go fólí, slán leif. Nói, ní bhéh mar sin an tuairt faoi thunscanmh mar seo gan takeíocht. Gan buchas leis na board éidechas agus eile na timpeall na tíre, na príomhaimeacha agus na stúrthóir scoileanna. Chomáile sin tá an tálainn am léana go bhfuil neart agrachtaí take ar board mar uirthirí. Chun dúisna iontacha a chur ar fáildíobh. Gan buchas ach go háirithe le foras na Gaeilge atá take ar board mar mhór uirthir. Ach chomáile sin gan buchas le Conradh na Gaeilge, ASTI, TG Cahir, TUI, Instructional Leadership Programme agus Take One. Féic a géir seo. Is támuid beag na chabhain, níl fáca le rá go manis ach go nuaim gach rá arbh le linn na bliana. Tá súlam go manaid sibh tarbha agus tanmh as na himachtaí a bheits os bhar amach. Fácaí mé sibh le taachtarachtaí gearra ó dhaoine éagsú le timpeall na tíre atá passionanta faoin Gaeilge chomá. Seo thugaí. Hi, is Misha Mark English. Is as litter canon dúna náil dom. Is lú clasaí 8 mádar mé éirí lom 3 bhon urpach sa lú clasaíocht a bhuacan son na hÉireann. Tá ahas armaniu mo hacaíocht a thabhairt don tionscnamh de chuid an ETBI Bliain Na chun an Gaeilge a chur chun cinn sna scoileanna ETB ar fud na tíre. Is sí an Gaeilge ar dainge dúchas tá mise ionach bródú láistí. Bannig í solt as na himachtaí ar fad trí Gaeilge a bheith ar siúl I bhfuair scoileanna a Bliain Na. Gleicigí páirt iontu.
Teanigi war níchil an Gaeilge a lóirt chomh minic agus is féidir. Bhaithlam gachrach a gí an tionscanmh atá a seolú aniu. Ba ha teanga í a lóirt, slán agus bannacht. Diolch mar híomh fad is mis sláin ní chaáin creaaltóir agus irisúir le RT Radio na Gaeltachta. Tá anna bheasagam ar fad ar le deachas lomhhailne. Dínas mo chuid bunscoilíochta, meánscoilíochta agus mo chuid olscoilíochta ar fad chuid mbliana tí bhailin agus muirmeach sé sin ar fad díanta gom is tólim nóbach éon cheandas na postna úntach bhí gom ó hús ma héil fachta gom. Tá sé sé bheithe gobar le TG Cahir mar láirhór aimsúgus leanúnachis fuair post le údarrás na Gaeltachta agus inis le RT Radio na Gaeltachta agus muirmeach an ghaeilin ar mar chuile gomsa cinnte dainach ní bheith na postna san fachta gom. Mar sin bunig í sár hanamh as na rudí úntacha tá pleanáilta gan ETBI bí páirteach agus nó dearúd betanga í labhart. Gnaidh libh. Dís marí bhcharda is mis se ógaí ó céalachar údar leis na leabhar catfish agus cúpla, seans go bhfuil stadéir déanta ag roinntagibh ar na leabhar sin den tasta sóisireach. Caithe mé rá ghuiil mé ag súil go mór le Bliain Na Gaeilge i mbliana á reachtáil ag bord Oideachais agus Ilúna in Éiring, mollam go mórdíobh páirt a chhlacha ins na hócádaí. Gan dat há páirt lárnach ag an Ghaeilge i Mohéal agus is seoir luachfar í. Más sé bhcharda agus fair play. Hi, is mis Louise na bhirrtaí go chunta chéirí. Bhfuilm gach rágaí ar na buachlaí agus na cailíní ar fad bheith ghlacha páirt na meachtaí Bliain Na Gaeilge na 2025. Tá réimse le na meachtaí agrathe an ETBI agus bhfuilm gach rágaí ar leis na meachtaí san. Téim le bliana mbliana is ag tuairt na Gaeilge na linn. Táim se anna ródúil gur bíon Ghaeilge ma hanga rúchais agus is sibse an tauchaí agus is sibse ag chimátaigh ar dangadúchais beo. So a raid libh bunig anna as na meachtaí ar fad agus tá dúis na úntacha le buachtant dad scoil. Gnáirí libh agus bunig tanmhas. Hi, Accordia is Misha Ala Majeka Dumi is Lor Hor May, is Gwel Gourmet, agus is Orlary Pibli May, agus is Bralam and Gwelga to my co-toka lehi to my co-buirka will she in my hail fane. And I wish everyone the very best with learning Irish. It's a great language and you can do so much with it. There's so many opportunities out there with the Irish language. Formation des ober leis an Gwelga, 3 man the Gwelga, agus Tashi just istesh in. So I would really urge everyone to pay a lot of attention to the Irish language. I'm so excited for the future for the Irish language and I wish everyone the best with it. Slán Nations Togar. Hi Galti, is Misha Katrina ní Húlaháin, is multóir mé ar an seo ceol glór tíre ar TG Cahir, agus is áránaí múntóir agus scríóir takes ar Gaeilge mé freisin. Ní caintóir ó gúcas mé, níor rasta mé ar Gaelscoil, ach hit mé go mór rá le teanga na Gaeilge nuair a chuid mé go dtíon Gaeltacht. Nuair a cúla mé muinte na Gaeltachta ag caint as Gaeilge, ag casa árán as Gaeilge, ag sinnam ceol tradiisiúnta, hit mé go mór rá le fuaim na álan na teanga agus le severs an chultúr. Guim gach rá ormh i mbliana do Bliain Na Gaeilge sna scoilna bord Oideachais agus Ilúna. Tá súlagam go minic sibh taitneamh agus tarbha as, gus baithid teanga í a labhart.